Action. Ah, my money don finish for my hand again. I need to go meet that girl and collect something for her hand again. Come outside. Who be that one wey dey knock for my door like that? Ah, ah. Bros. Yes o, na me o. Wetin you dey do here? Na thing say we don conclude. I want 5K. Give me 5K. Which one be say make I give you 5K? You get money wey you give me make I keep for you? See, I no wan talk plenty. Give me 5K. You playing? 5K. I want 5K. Na, na, na. No wan waste time o. Which one be say make I give you 5K? I resemble CBN wey dey print money? I no wan talk too much. See, see, come, come see something. Chai! See. Bros. I go post am. I don tell you say if I post the video, Tunde Ednut go carry am. I think say you tell me say you don delete this video that day now. Ah. All those bloggers wey you see, I know them o. See, I go post the video. Ah, I don tell you, if I post the video everywhere online, dem go see am. But you tell me say you delete this video that day now. I no wan talk plenty. I go post the video. I go post the video. I say give me 5K. Abeg now, eh? Abeg, bros, e never reach like that. I don dey go. You dey do like say I come here to beg you money. Say I come beg you money ni. If I give you this 5K now, you go delete the video. See, I go delete am. You no go even see me here for the, if you see me for the place, make I naked back. You go delete am. I go delete everything once. This one na the last one. If I give you this 5K, abeg, make sure say you delete this video. I no go, see, I no go even pass this street again. Oya, call your account number. Okay, now you come. 02. E don enter. Don enter, abi? Yes, e don enter. Oya, delete the video, bro. Ah, see. Don delete, but go to deleted files now. See, I don delete it. Oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah. My money something. See, see, see. Check all the file. Okay, make I check. Okay, see am. Everything is deleted. Yeah, don delete am. Yes. Hey! Bros, bros. Oh, yeah, now enjoy yourself. Okay, bros, bros. Ah, wow. Na so so bill this guy wan dey bill me. Ah, I no get money again, no. Wetin I go chop? Wetin I go go wind the girl. No, but I don delete the video. Ah, oh, why I delete the video that day? Okay, I go wind am. No, na the blood of Jesus. Are very stupid and very foolish. Auntie, na me o. Bros, bros. Ah, how you dey now? I dey fine. You don come again? I don come. Okay, so something dey now. You bring something. Something dey. Bring something, bring something. No worry, I dey with you. So wetin you buy come now? I say make I come meet you. Wetin happen? Make you draw something. No, na, okay, make I draw something. Ah, bro, see you. Do you know why I like you? You dey work, you dey do things straight. Na so, na that thing I dey. 5K. Hey, bro. So you never delete that video? Ah, I never delete am o. You never delete am? Yeah, I never delete the video. Okay, make I see am now, so I go know. My phone been lost before. As e lost, I pick am. Now e dey off. E dey off. The phone don off. I get, I wan join. So bring am make I charge am for you so that I go see am. You wan help me charge am? I wan fit charge am now, so I go put am so you go see the amount. Oh, okay. Okay, okay. Let me plug the phone. Okay, make I plug everything, abi? Plug am. Okay. Yeah. Just hold on now, hold on, wait, I dey come. Make I just Make I wait for you. Ah, wait for me now. I dey come outside. No wahala. Make I charge am for you. Auntie. Bros, bros. Hey. Ai, I don hammer this girl. I go chop am. I go chop am money. I do smart. Me ke, I go chop am money. Make she know say, me Lagos boy. Dey wait. Go charge am, bring am. Hey! Ah! Auntie! Hey! Wetin dey do now? Wetin? Every day. You waka come my place, dey tell me say make I give you 5K. Shebi I dey produce money. Eh? Na 5K I wan go collect now. You go burn am. You come dey call me papa. Go, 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 go. Oh no. We'll go 1.5. It is very shameful for you to accept that. It is not Igbo. It is taking India.